Нюрбалугун культура департамена Сақа автономнай Советский Республикатын сүйс сылыгар аналлаах näһелектеринен кыбытык-теги панно күрәгән биллер бите. Ол күрәккә биһиги айылгы народ айымнытын жейтин үлеһеттере, библиотека, эдер иччат испесилиһә, кулу биһинен үлелиит иис түмсүү кыттылаахтара боламмыт. Паннону тиген бүтәрдибит. Маннык паннону näһелектер бары тиген бүтәрдәхтеринә Сақа АССР сүйс сылыгар анан bir ulaqan panno tekiliyakta.